Kāti, nā Tāwhirimātea te rohe o Whakatāne i karawhiu ki te āwhā i ngā wiki kua hipa ake nei. Ā, moroki noa nei kāre anō ētahi o te hau kāinga kia tukuna kia hoki atu ki ō rātou whare. Nā te horohoro tonu o ngā paripari nei e kore e āheitia te hunga nō rātou ēnei kāinga, pēnei i a Wiremu nei me tōna whānau. Arā, kia hoki mai ki tēnei kokonga mirionaea o Whakatāne. E whā, whā wiki rātou e titiro ana ki te, te autaia hiwi nei, ā, ia rā ka haramai, ka tēhihia, ka tēhihia, ana kāre nō nei ia i paku nuku. Ā, hoi anō, kai konā te, te wāhi e kite nei rātou e pakaru mai ana. Ahakoa ēnei pōraru he mea waimaria kē, arā, kei te tū tonu tōna ake whare me ērā o ana hoa noho tata. Ko te pea pai, kāre ngā whare nei i wāhia, Ā, ko te whenua noho nei te mea kei te āhua, kei te āhua ōhiti rātou. I te wā i tīmata ai ngā marangai ki tēnei takiwā, i pā hoki ētehi atu pāmamaetanga ki roto i tana whānau. Ā, i panaia māua i roto i te whare, ā, mate taku, taku whaea, ā, me tā taku wahine e whakamamae nei i te whānau i tā māua pēpi. Ā, heoi anō, Ā, i roto i ngā āhuatana, ā, kei te ora mātou, ā, kei te ora te, te koroua nei, taku, taku tama. I tēnei wā e kore e mōhiotia āhea rā anō ka mutu ai te horohoro o te puke i muri i ahau nei. Engari ko tērā tonu āpōpō, arā, ka huihui ai te hunga noho kāinga ki konei, arā, me te kōmihana rū whenua. Mō tēnei wā ka noho tonu tēnei pānui aukati. Ko Hinerangi Goodman mō Te Karere.